Sæt og blessaðu getar 0-0 hér í kvöld, ertu ánægð með leikinn? Nei, við virkum þungir ekki alveg nóg ekki alveg nóg að grimmir þeir áttu tök og færi, ég áttu líka færi það svo sem hefði getað dottið hvernig megin Hvað rétt þær, þú varst nú grimmir í leiknum, þú segir það ekki þegar ekki eru grimmir menn voru að tala með þér að fá rautt spjald er þetta garðbæjar blóðið eða hvað þetta? Þetta harkan í garðbæ Ég átti aldrei að fá rautt spjald þetta var ekki gult spjald þannig í fyrraleik Ég enda alveg hjartalega sammála því en Helgi Freyr Tómasson var á því að þú ert að fá rautt Nei, nei, ekki alltaf Það er En aftur að Hvað að gerast? Allavega Hérna, já, að leiknum Það eru mikil meðsli í hópnum Saknið einhver af þeim, Guðmundur við að meti Saknar hans skrétar? Ég sakna skrétarlega Það mæti lítið á æfingar Og af hverju það? Ég veit það ekki Er hann bara á Skype við Slatan? Það gæti verið Ég mikla trú að Slatan nú að koma í lags við hérna Farið þið strákanir saman í lags eða hvernig þá? Ég vona með þessi búði Ég ætla rétt að vona þín vegna líka En Hilmar Rafn Emilsson var meittur fyrir kvöld búin að vera að standa sig, búin að skora nokkuð mörg búin að standa sig vel en hann er búin að vera meittur í náranum hann er meittur í lærinu hann er meittur í ökklanum, hann er meittur í tánni hann er meittur í hnénu líka minn ekki bara búin að segja no? Jú, ég held að það hætti sig Nei, við sökum að skrýja alveg mikið hann er frábær leikmaður og okkur við sökum að sem ég okkur vantar frammeyra, sálvantar frammeyra Ísak líka að berjast í meðsli Ég klár í næsta leik Já, snákurinn klár Ná, þetta komið, við erum bara reddið sig En þannig að þú hefur trú á Hilmari Já, ég hef að trú á Hilmari Gunnar Ormslið á bekknum hefur vilja sjá hann í byrjunliðinu Já, nú eru þið að berjast stöðu hefur ykkur viltu skilja ykkur til hans? Ég vil það að sjá hann fram En hann þekktur fyrir lítinn metna, fæ sér pítsur eftir leiki, pítsur fyrir leiki. Þetta bara að segja til þessu, nema ekki gílu að taka þessu? Hann ekki að taka á þessu, ég mun að segja þetta. Já. Hann ekki svona í formi. Ég vant að skriða þú mig kannski. Herðu, við ætlum að setja gott hérna í kvöld. Þakka fyrir þetta, Greitar. Takk fyrir, takk sem liðs. Takk fyrir.